Cu dici ca lu cacciari è galera, a mia mi pari na villeggiatura. Cu dici chi i manetti su di ferru, a mia mi pari nu bracciali d'oru. Spillongu, ti piacìu sta canzuni? Nca perciò, guarda, se tu me ne canti un'altra lo stesso, io mi fazzu trasferire in reparto scimezofio, in reparto scoppiata di ciriveddu, oppure mi nni vaiu a pedi direttamente all'isolamentu. E permesso, carusi, buongiorno, buonanotte e buonasera. Sono Affio La Punta e lo dico davanti a questo popolo riunito, io sono frutto di una macchinazione civile, sociale e politica. Io non ho fatto niente, sono innocente, superiore, pò ghiri a casa! Brigadiere, ci u dicissi ô direttore che qua dentro non c'entra più nemmeno una voglia! Pò ghiri all'ufficiu di collocamentu, mi sentu! Nta na cella 2 metri per 6, senza bagnu e né bidè, 14 cristiani ci siamo, ma chi u bron bron? Vulemu a riforma carceraria, direttore, u voli capiri, vulemu a riforma carceraria! Ah, ma si è pi chista a riforma carceraria a vogghiu puru iu! Vulemu a riforma carceraria? One, two, three, four, five, schifo! Vulemu a riforma carceraria! Vulemu a riforma carceraria! Vulemu a riforma carceraria! A riforma carceraria! Comu è a finiri ccà? Vulemu a riforma carceraria! La Punta, a riforma carceraria a vulemu nuatri picchì havi assai ca semu 'n galera. E picchì? La Punta chi è, figghiu schifusu? A La Punta cu puttò a cicogna, a riforma carceraria a vogghiu puru iu! Amunì, La Punta, assittati, pigghiti u cafè e cuntanni picchì t'arristaru. Armi, estorsioni, scippi, rapini, furti, scassicinniera. Ma quando mai? Guardalo in faccia, stupro! Sì, picchì mi fici a to soru? Stupro. Chista a facci i maniacu havi. No, no. Non lo volemo, non lo volemo! No, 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 picciotti, io sono innocente, vu dissi, io sono Affio La Punta di Catania e sono frutto di una macchinazione civile, sociale e politica. U sapiti chi mi successi? Chi successi? U sapiti chi successi? Chi successi? No, dicu, u sapiti chi successi? Chi successi? Vi stai dicennu, u sapiti? Chi successi? No, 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 vi stai cuntannu chi successi? Chi successi? E mi stati facennu satari i vermi puru a mia, vi stai cuntannu chi successi? Chi successi? No, chi mi successi? Chi successi? Io sono a chilometro 43 e haiu u tir che c'è scrittu Affio La Punta, va potta dunni è gghiè, dunni a vuliti, vuatri cumannati, io va pottu a casa, dunni è gghiè, va pottu a domicilio, a domicilio, e c'è scrittu a chilometro 43, Paletta, l'appuntato Miccichè. E mi dice, La Punta, chi trasporta? Chi trasporta? No, mi dice l'appuntato Miccichè, dice, La Punta, chi trasporta? Chi trasporta? Chi trasporta? Chi trasporta? No, l'appuntato mi dice, Ma chi trasporta? Ma io ci l'hê diri all'appuntato Miccichè, mi state facennu cunfunniri. L'appuntato Miccichè mi dice, La Punta, chi trasporta? Chi trasporta? E allora, siccome io sono un uomo pulito, alla legge, ligio a dovere, non ho nessuna paura, io rispondo all'appuntato Miccichè. Appuntato, io trasporto riina. Nerbu! Minchia cavuru, vogghiu canciari cella! Carusi, carusi, senza fari tutta sta pucciria. Io dissi trasporto riina, comu a chiamati in Palermu, chidda pi i fabbricati? Ah, a sabbia! A sabbia, nuatri inveci a Catania a chiamamu riina perché abbiamo l'accento più mobile, più musicale, siamo più musicali. E allora l'appuntato Miccichè mi dice, chi trasporta? Chi trasporta? Io ci dissi, appuntato, arrieri ci l'hê diri, io trasporto riina, u sapiti chi mi rispunnìu l'appuntato Miccichè? Chi rispunnìu? Chi mi rispunnìu l'appuntato Miccichè? Chi rispunnìu? Minchia cavuru! Scummigghiamu u telone. Scummigghiamu u telone. Scummigghiamu u telone. Scummigghiamu u telone. No, dice, scummigghiamu u telone. Ma comu scummigghi? Picciotti, ma io vi dissi ca haiu u tir, nun è cuntu ca haiu a lapi, ci l'aviti a dari u tempu di scummigghiallu stu telone. Scummigghiamu u telone. Scummigghiamu. Picciotti, carusi, aggiannavi. E picchì? No, io aggiannavi. Ma picchì? Picchì vuatri che la sapete tutta, una e di tutto, mi dovete dire, la sabbia, chi colori è? È bionda dorata. Esatto, infatti la me sabbia era bionda e dorata, invece quannu l'appuntatu Miccichè scummigghiò u telone dû tir, la me sabbia aveva addivintatu bianca, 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 dici chi è droga. Cioè dici? Dici chi è droga. L'appuntatu Miccichè dici? Droga. 600 chila di droga, dici! Ma tu 'un ci putevi diri chi era per uso proprio? Non facciamo scherzi, dicitemi una cosa, carusi, ma secondo voi, ma come può succedere che la mia sabbia di biondi e dorata addivintò bianca? Ma pò essiri ca cu suli sculurìu. Esatto. Oppuru a rina era avariata e ti ficinu u paccu. Esatto, fu l'agente atmosferico, o mi ficiru u paccu, dici chi è droga. Ma dicitemi una cosa, carusi, secondo voi, con questo capo di amputazione, chi fa, nesciu? Certamente. Quando? Domani mattina. A chi ura? 9:30. E dunni vaiu? All'aria! Ma vaffanculu, ci cacaristi, carusu? La Punta, lassalu iri, parra sempri accussì, è nirvusu. Chiuttostu, La Punta, ma fai una cortesia? Dimmi, chi fari? Siccome devo scrivere una lettera a mia moglie e ho capito che tu sei un tipo acculturato, ma fai sta cortesia, ma scrivi tu? E ci mancherebbe, un favore non si rifiuta mancu ai cani. Dammi la pinna e la littra ca io scrivo, detta. E allora? Dimmi. Mia cara consorta. No, scusi, scrivo io? E allora non ci può scrivere mia cara consorte. E comu si scrivi? Tu ci devi scrivere sua cara consorte. Accussì si dici? E certo, perché scrivo io, ma se no chidda ci arriva la littra e che pensa? Che mi maritavi cu la ponta? Ah. Sua cara consorte. Va bene. Come si chiama tua moglie? Maria Catena. Come? Mia moglie. Bello nome, è allegro. Ma se si chiama così. Uno ride, uno talìa e ride. E allora, sua cara consorte Maria Catena e to suocera? Crocifissa. Come? Me suocera. Minchia, una famiglia allegra. Vogghiu diri, vuatri a Pasqua va faciti dintra, non c'è bisogno ca nisciti, a processione va faciti lu tinello, poi vinniti nna stanza di pranzo, poi vinniti nno terrazzo, un nisciti, a processione va faciti stanza e stanza. Ma se si chiama accussì? E to suocero come si chiama? Mischinu, muriu. Ma come, to suocero? E mischinu, e come si chiamava? Fu liberato. Infatti chiddu si liberò quannu muriu, picchì cu Maria Catena e Crocifissa chiddu dici, a libertà truvavi. E allora sua cara consorte Maria Catena fu Crocifissa e liberato. Dimmi. Ti scrivo. Ci scrivo. Comu ci scrivo? Perché scrivo io, è ignorante, e allora si deve dire ci scrivo. Ci scrivo. Fidati, ci scrivo. Ci scrivo. Esatto. Questa lettera. Questa lettera, perché si dice lettera in italiano? E comu si dici? Lettera si dice in italiano? Lettera. No, in italiano si dice questa littra. Ah, littra. Questa littra, con l'accento sulla A. Ah. Ci scrivo questa littra. Ci scrivo questa littra per farti sapere. Per farti sapere. Che oggi è avvenuto. Che oggi? Avvenuto l'avvocato. Come? Avvocato. Avvenuto? Avvenuto. E ha stato a colloquio con te? Certo. E tu ci hai parlato? Come no? E allora già è fatto e è accaduto, è passato remoto del futuro prossimo. Già è fatto e è accaduto. E allora tu non ci puoi scrivere a Maria Catena di Crocifissi e fu liberato, oggi è avvenuto l'avvocato. E comu ci ha scrivere? In italiano ci devi scrivere: ti informo che oggi se ne è venuto l'avvocato. Ma è giusto così? E certo, perché tu già ci hai parlato, se ne è venuto l'avvocato. Ah. E allora, vai avanti. E mi ha dato una bella notizia. E ci ha dato una bella notizia. No, ma ha detto a me la notizia. E vabbè, ma scrivo io. E allora, e ci ha dato, fidati, l'italiano è cosa mia. E ci ha dato una bella notizia. Mi ha detto che... Ci ha detto. Ci ha detto che a processo di appello. Che a processo di appello. Mi leveranno. Ci leveranno. No, no, guarda, mi leveranno a me, un minuto. E io ti farò un favore, e te levano solo a te. No, chiddi mi levano a me. Allora io scrivo, mi ci leveranno. Va bene, mi ci leveranno. Mi ci leveranno. 3 anni. 3 anni. Per attenuanti generiche. Vedi che bella fortuna che hai avuto, mi fa piacere. Bello, ora te ne vai subito a libertà. Quindi per concludere. Quindi per concludere. Ti dico. Ti dico. Amore mio. Amore mio. Che fra 27 anni saremo di nuovo felicemente insieme. Quando? Tuo per sempre, Giugiù, Giugiù. E comu ci scrivi tu a Maria Catena, fra 27 anni tuo per sempre, Giugiù, Giugiù? Sì. Allora tu non hai capito. Come? Tu vuoi dire sì proprio malatu di ciriveddu. E picchì? Tu firmasti una cambiale a vita con lo Stato, tu a pari u mutu pi tutta la vita, tu non nesci cchiù, non ci scriviri niente a Maria Catena, che idda già è cunsumata. Va cuccati, senti a mia, chi è tardi. Esatto, cuccamuni ca si fici veramenti tardi, picciotti, dicemuni i preghieri, eh? Superiore a luce! Santa Rosalia e Santa Assunta, facitimi una grazia, fatelu muovere dalla punta! Santu Stefanu i Camastra, facitimi dari amnistia, vasinnò mu mettu all'asta. San Benedetto di Bisunzi, carusi, chiuditivi l'occhi e a finiti di fari i zonzi. U judici mi vinni a 'nterrogari, mi dissi dimmi tutta a veritati. A verità 'un ci a dissi o cunfissuri, e ti l'è diri a tia, sbirru e 'nfamuni. Amici, amici, ca 'n Palermu iti, salutatimilla a sta bella citati. M'aviti a salutari parienti e amici, e a dda puviredda di me matri. O Ancilu di Diu, fammi na parti, Pigghia sta littra a me matri a puorti. Ca u judici mi cunnannò a 30 anni e si pigghiò la vita e i megghiu anni. Hannu a passari sti 29 anni, 11 misi e 29 juorna, 11 misi e 29 juorna. Chi ci siamo? 6 ore, 42 minuti e 13 secondi.